Ih hnyangx naaiv se gueic maux hnyangx. Ih hnoi naaiv 6 hlaax, saeng-betv hnoi, se maaih yunh fungx. Yie 5 hlaax saeng-faam mingh kuei nganh dangv ngaa tengx ninh mbuo zoux zei zoux ca'jaiv. Yie buix nyei faam-cing tengx ninh mbuo zoux, ninh maaih mienh hnyouv doqc, zoux doqc yie. Yietv daaih zoux doqc nyei ga'hingv maengx, sai-diex nyei daaih zoux doqc nyei ong-taaix faam-cing. Yie taux 6 hlaax, bieqc 6 hlaax yie butv daaih se mbouv cuotv ninh mbuo zoux doqc. Yie ih hnoi yauh bien baeqv tengx yie zoux. Yie ziouv mienh leiz zoih cing, fiqv nyei ong-taaix biauv nyuoz zuqc zongh mienv, yietc dorngh faam-cing, yietc dorngh haengh fei. Hitv ndaang se zoux zaux cingv nzoih, ngaam njiec cie mbaih weic naaiv, gaeqv kuinx diuv muoz-zuangx muoz-doic lungh ndiev, yiem go yiem faanv mbuo muoz-doic dangv mangc oc. Dimv nqiex daaih faam mi'aqv, saeng ziqc binc yietv mienz ih ninh yangh jaux daaih nqorngv nguaaz naaic guv huaax mueiz diuv cing cuotv ziouv zong ziqc kuinx sou. Zorqv siou ziqc naaic, siou cing kuinx zong saang kuinx zaux liangc bienh guaav nqoi zaangc mv kuinx horh dienc. Yie se mv kuinx horh singx daaih se kuinx zaangc gaax zingx siv fongc zuqc zong hiaangx wuov. Hiuonx siangx nienh zeqv gong-nzoh, nyutc zeqv gong-nzoh, nyieqc zeqv sic zeqv gong-nzoh, gong-nzoh hiuonx siangx siangx ceng zengc gengx yuonx sic dien zuonx. Nyungc ceng zengc gengx lengh buv tien zuonx, taaix ceng zengc gengx gienh yiem zuqc daav tien zuonx, hnamv dien jiem hiuv nyunc wangc siangx daaih. Dongh jiex siang huaa daaih daic, naanc jiex ziangh saang daaih daic, sai jiex fuqv lengh daaih daic, baav jiex civ miqv daaih daic, zong jiex wangc an daaih daic, naamh baav nyic dauh seng guonh. Loih luc nyic kuv buonv guon tien fungx duqv yuonx sueix tien yaauc fuqv nzic ziangh guon hoic faanv ziangh saaux nyic lorngh. Seng ziqv daauh wuonh ziangh hoc saah lorngh apv bengx douz ndaauv caav guon zong ndaatc mietc zeqv jiem gorngx naamh tien longc ziqc baav faang zaanc mongc. Yuonh tien siang daaih guaax njiec fuqv zaav ciangx njiec fungx yienx jiem ndongc nyungc ninh sic yienh mungv ziangx haac ceix ziqc zaux haac ceix zaux ceix zaux. Huonx siangx gaax ziqv haac ndaanh bengx maa haac naanc bengx zungv haac ndaanh tien muonc baeqc houv li saah mv guienh. Yangh saan faatv ziqv jaux lorngh, maengh saan faatv ziqv jaux lorngh, nzuonx tien saan lorngh, wuoqc seng sic lorngh, siangx yuonh lorngh siangx guonh. Zong yuonh gorx ziangx guonh, njiec yuonh ziouc siangx guonh, yuonh ndaauv cien ni mingh nyienh mingh nyutc nongh bung sai niaa. Bienh yienx mv tongx zorqv bienh mbaih maa lorngh guonh, youc bienh mbaih maa lorngh guonh, ceix nzuonx laangh i sic ziqv baac i bun guonh. Ceng fongc taaih waaic naamh zaah li saah yietv guonh, buv bengx li saah nyic saah weic njiec ndaauv guonh. Sic weic sien fongc ndongc mengh youc niemc saah doz ndongc mengh sic guonh, ndaatc siangx mv zungv ndaatc njiec mv ziangh saah ngauh baac ziangh. Qin ninh sic sieqv mongh huv duqv nziec siang fengx. Kuinx zaangc zunh jiv zunh lueic bengx, haac jiv haac lueic bengx, ciouv jiv ciouv lueic bengx, dongh jiv dongh lueic bengx, yietv nienx sic jiv maanc lueic ziangh bengx orv ziangh. Mienh mienh haac cie zeiz zaux, haac cie zaux laaic, haac cie zaux hiuonx siangx dongh faang fuqv gorngv buonc wangc buonc kuv seng nyei. Naamh faang sai faang baav faang zungh yaangh mv faang buoqc gorngv buonc wangc buonc kuv seng nyei. Siang dongh faang gorqv yienc nzoqc wangc fuqv muqc, naamh faang sai faang baav faang zungh yaangh mv faang nzoqc wangc fuqv muqc, nzoqc ndaauv ziangh siang fongc. Nzoqc zueic li sic fuqv nyienc nyetv li ndaamv zoih nzorngc ziqc yietv li cueix huov lorngh guonh haac ziqc ziqc daaih haac zuonx siang dongh faang zaeqc lorngh duqv deix. Ziqc zaeqc lorngh saa naamh faang saa faang baav faang zungh yaangh mv faang zaeqc lorngh duqv deix. Ziqc zaeqc kuinx zaangc ziqc luqc duqv dic, gaaix luqc duqv dic, yaangh laangh ngauh laangh duqv dic, zeix jiem zeix buv zeix naamh zeix nyouz zeix guienh zeix zeqv, zeix gorx zeix koux zeix mbuoqc sorngx mbuoqc aengx saah mingh ziqc saa naamh nyanc gorx qongx mingh nyanc buonc maengc. Haac cie ziqc zaux, haac cie zaux laaic, haac cie ziqc zaux, haac cie zaux siang yuonx siangx. Zuangx dorngh sien zuqv zuangx horngc gaax sien naaiv horngc nyouz horngc loz weic nyungc weic fim zouv kuinx zaangc loz weic jaax zungv zaangc laauh ceix fim yietc laauh zeiv muqc 12 fim gouv baeqc horpc njiec cie ziqc ziouv, ziouv bux njiec cie ziqc ziouv kuinx zaangc yietv dorngh haengh fei guenc zungv haengh yongc nyei bengx gong-zoh haaix dangh baengh naaic. Yie dorngc faam-cing daic doqc lengh sic lengh buv duqv daaih zorqv bienh nyungc hungh youc bienh singx ziouv zorqv ndienx kuv buonc youc ndienx kuv leiz saah ndienx lengh waac. Jangx tien li tien daav faah sien sic baac ndaanc lueic lengh nuqc sueih jauv daic kuv zaangc tien fuqv diqc fuqv yangh ganh sueih fuqv gamh zaaih ceng beng maac maac buv luqc zong beng. Mienh mienh njiec cie zic ziouv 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 fuqv zic ziouv kuinx zaangc yaac mengh dongh zaangc weic ziouv yiem yangh sai-diex. Weic juangc kuinx zaangc mingh zeqv gong-zoh nyungc zueih nyei zeiv sic zeqv orm yangh zaux ziqc fei yuonh zaux maaz mienh yangh geh jai gong-zoh. Kuinx zaangc haac daanh yangh zaangc zingh ziouv lorngh nzuonx cin saah lorngh wuov seng sic lorngh siangx yuonh lorngh siangx guonh. Zong yuonh gorx ziangx guonh njiec yuonh ziouv ziangx guonh yuonh ndaauh sin ni mengh nyeic mengh nyungc nongh gong saah niaa benx hienx mv dongh zorqv bienh maaih maaz nongh guonh youc bienh maaih maaz nongh guonh. Ceix nzuonx mangc ih sic zic faah ih buonc guonh ceix fongc daaih waaic naamh dauh li saac yie guonh buv beng li saac nyic saang weic njiec ndaauh guonh. Sic weic siang-fongc ndongc mengh baav guonh youc lienz saac doz ndongc mengh sic guonh naaic ziangh mv zungv naaic nyiec mv ziangh saac ngauh baav ziangh jiex mic sic ziex mungh. Kuinx zaangc cun jiex cun nueic beng haaix jiex haaix nueic beng ziouv jiex ziouv dongh ih nienh sic jiex maanc nueic jangx beng orv ziangx. Kuinx zaangc ong mbuo zoix ndaangc se naaiv gorngv se duqv wuonh fungx baengc zuqc zoih fungx naaic sai-diex fiqv zienh fiqv singx jaiv uix mietc uix sai-diex. Mbuo en zoux ziouv gorngv nyanc mv sai naaiv se gorngv nyanc faatv ziouv jaax fin mienh mienh ziouv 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 bun ziouv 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 ziouv. Daaih yietv njiec cie ziec ziouv zueih mengh zingh kuinx yietv zaanv waac weic ih zaanv buoz zaanv biei zaanv biaa zaanv ziepc zaanv baeqv zaanv ziqc zaanv waanc zaanv cin yienh dongh biaa zaanv maanc singx dongh biaa buv daaih nyienc dorh baav fiuv fiuv nyienc dorh baav daaih nyienc luangh houv naaic fiem yiem beu naaic fiem jiqv zueiz daaih yietv njiec zingh kuinx zaangc daaih zoih ziqc daaih faang weic youc weic weic zepv zoih yaac ndaanc ninh weic. Maaih hungh horngz hungh, maaih diuv yiem diuv, maaih nyuoqc yiem nyuoqc, mouc hungh mouc diuv mouc nyuoqc, mv duqv leih juangc duqv ndiqc, mv duqv leih maaz duqv oix. Zoix lorh daanc tengx yaac maengc tongx zaangv duqv njiec nguaaz naaiv guv huaa mueiz diuv ndapv zaangc faam buonc ih joux gouv nyei fiuv juoqc zorc fuqv juov yunh nyeic ziev benx ziangh hiong mongc orv mbeix. Guaax zong koi cuotv, 30 zong feix nyutc 30 haengh mingh ninh mbuo zuqc se kuei ngaanh pien bung deic mengh ninh mbuo ziouv faatv siangx sai zungh mv se mbiaangc sic ziev. Hiongh ndaaix saam mienh fu si luc seng tongx niemc zorng dangh fuqv muqc yungh yuoqc ziqc en ziouc se gorngv nyanc leiz. Muic jouh se siouc se gong gorqv song song se beqc wuic nzuonx jaa muonc maaih nyienh jongc fiem orqc doqc. Yaac maaih gorqv nyanc sai hengx mbuo fuqv juv nyei miau hengx ziqc wuov juv nyanc se juv biei se longc biei. Naaiv se apv njiec yie mbuo faam zingh daic doqc sai maaih ziex sai jiemx hungh buoqc mouh zaeqc jiemx gauh laam zaeqc jiemx yie mbuo faam zingh daic doqc zaeqc jiemx cingx daaih zaeqc jiemx yaac se ziouc se gorqv nyanc leiz se gorqv nyanc faatv hiaangx buonc sin daauh zaangc duqv longc fiuv jouh zorc fuoqv. Hnoi nyanc fiuv jouh zorc fuoqv jaa laanh dauh zaangc baaix cingv uix dauh nzuonx menc bun zuqc zuqc zong horpc daanh zuangx singx uix dauh nzuonx menc. Baangc hinc duih wuonh fungx puix guaix fungx tuix mbeix fungx mbeix ziex fiqv zuqc nyanc leiz faam zingh daic doqc. Jaiv uix mietc uix caeqv cuotv ziex sai jiemx hungh buoqc mouh faam ziuh ziangh zinh daav faam ziangh zinh liuz biux ziangh zinh fungx doic. Cingx daaih siou duqv zienh dorh siou duqv zienh nquenc guaax zong koi cuotv ei guaax zipc dunh duqv jin baengh baengh duqv guix liangh liangh ei guaax biux jouh zorc fuoqv. Lorz duqv gorqv nyanc yaac se luoqc nyunc saeng-betv hnyouv leih buoqc tun. Yunh fungx zinh nyetv sorc zingh sai leiz faatv zoih taux jaa muonc jaa ziouv doz setv hungh gunv baav zoih hiaangx ndaanh. Buo gorngv se mbienv douh-fuqv baav zoih luangc doic nzoih yunh nqapv jaa buo singx mv cingv horh zienh. Daanh se baaix cingv gaax ziv siv fungx zuqc zong horpc daanh zuangx singx haengh fei faam zingh yiem yangh weic en zoux ziouv. Yie gouv i cingv guix nyaangc buo cingv njiec ziex mbaac zoih hiaangx ndaanh zuangx faam zingh yietv buonc mbaac zoih luangc doic daauh zaangc. Tim guiex douh-fuqv njiec ziex mbaac zoih daauh faam yiem jaux mbaac zengc seng jaux tim guiex ziqc daauh faam yangh jaux cingv zuoqc ziouv zongc zingh guinh daaih yietv guinh njiec ziex daaih zoih ziqc. Daaih faam wen yauh bov dorng faam daauh liangx joux fiuv jouh zorc fuqv fiqv zuqc nyiemc leiz caeqv zienh caeqv singx jaiv uix mietc uix fungx wuonh fungx guaax fungx mbeix. Siou zoih jiv nquenc ih ziex guix jong geu norm zinh zeiv mbuo zuqc zong horpc daanh zuangx singx taaih zaangc zuiz zaangc weic longc zoux ziouv nyaanh zinh. Haaix fiou jouh zorc fuoqv fitv nzuih nyanc maengx suqc faam-cing daic doqc zinh zei nyanc zinh jaiv uix miev uix bun faam-cing daic doqc caeqv zienh caeqv singx. Yaac se ninh naaiv, yaac se ninh naaiv bun faam-cing daic doqc zinh naaiv baangc yinh norqc zong duih wuonh duih zoih duih diex fungx guaix duih mbeix fungx mbeix yaac youh nyanc zinh. Tong taux lai faatv hiaang siou cuotv ndaauh dongx buotv dongx faatv lenv sic jorm laangc zaangc sin maaih mongh longc caux aav mongh longc suiv juangc gueiv zinh siou youh gueiv ndongc. Yietv gaengh qamv yietv buonc, ih gaengh qamv duqv ih buonc, faam gaengh duqv doqc leiz se feix gaengh duqv guiv leiz sin nyunc zaux dorngc sin leiz baengc baengc leiz sin. Faam ziux yietc cietv ndaauh zaangc wuov wuonh cuotv mbuo nzengc zinh jangx nzengc zinh mungh zuoqc ih zeiv nyetv leiz dongh haengh yietv leiz jiex jouh yietv binc. Dorng liuh cin binc zorc fuoqv yietv douc dorng liuh cin douc faam baeqv ninh zengc feix baeqv cin ninh guaax zongc mv cuotv nongc zongc mv jiex jangx zaangv lingh sai daav guaax mv nzunc. Jiex jouh taux orn zorc fuoqv sai nyaengh cing jiv ziouv nyienh baengh orn hlo nor muonc buangh ndeic zingh orn nor. Jiv yongc yiem yongc heix seix gaengh zuangx naanc zorqv yungh hanc mv bungx mienh dingc tuix nzaanx yietv ninh bieqc gueix fiou jouh zorc fuoqv yietc mienh ih liuz naamh se mouc zoih nyouh se mouc naanc. Naamh se cing jiv nyouh se baengh orn muonc buangh ndeic zingh orn lorqc ninh dauh mouc zoih ninh mueiz mouc haengh dong yaac leic, haengh naamh yaac leic, haengh faaux haengh baav haengh yaac cing cing nzuonx yaac cing cing haengh taux yangh zingh ih zeiv mouc zoih nyic jiv jaa muonc hlo hnoi weih longc zoux ziouv. Haengh faam cing daic doqc mbiec horpc weih longc zoux ziouv zuqc zong hiaangx wuov gunv cing jaa muonc dauh zaangc nyienh dingc gunv jaa zoih maaih zaangc nyienh zoih jiv yongc yiem yongc heix seix gaengh zuangx naanc zorqv yungh hluotv ziux ziux wuonh daaih mv taux nzueic buangh torngv nzaanx baengc daaih mv nyienh nzueic suiv zorng liouh. Ninh bieqc gueix weih longc zoux ziouv seix ziux souv gueix ih zieqv mv taux seng jaax apv zoih yangh laanh jiu liez. Ih zieqv mv mengh ziouv zungh guinh faaux ih zieqv ziouv zungh ih diev ziouv muoz njiec louc guinh zaangc geu zinh ziqc ziouv. Geu zinh ziouv mbuo geu zinh ziqc ziouv caa zaangc njiec louc geu norm zinh zeiv nyanc zinh suv. Caa zaangc lunc buang hmz gorngv zinh zeiv nyanc zinh. Njiec cie gueih gorngv yietc weic luangh sie yietc jaax jiem cie yietc weic. Geu norm ga'ziv siv fongc zuqc zong hiaangx wuov. Ziangx zengx bengh ziangx, biaa mbuangz biaa gorngv nqoi siouv zingv laengz haac naanc bengh maaz zeqv laengz biaa mbuangz biaa gorngv buoqv gorngv bienh hungh zingh ziouv zipv laengz biaa mbuangz biaa gorngv se ninh naaiv ndo wangc huv muqc zipv laengz biaa mbuangz biaa gorngv zaeqv dorngh zuqc deix zipv zaeqv lorngh saam zipv laengz biaa mbuangz biaa gorngv zuangx dorngh fin zouv zuangx horngc naamh horngc nyouh horngc loz weic loz weic. Geu norm loz weic jaa-fin leih se gorqv nyienh faatv guien jaa-fin biaa mbuangz biaa gorngv. M'se dangh m'cengx biaa mbuangz, zeuv m'cengx biaa mbuangz biaa gorngv, faatv doz jaa-fin biaa mbuangz biaa gorngv. Zeuv daaih mungc jaa-fin nquaah siouv zipv laengz biaa mbuangz biaa gorngv, faatv cong jaa-fin biaa mbuangz biaa gorngv, zeuv m'naaiv biaa mbuangz biaa gorngv. Leiz faatv kueix jaa-fin biaa mbuangz biaa gorngv, zuoqv daaih mueic liemh mienh jaa-fin mietc mienh biaa mbuangz biaa gorngv, nquaah siouv zipv laengz. Leiz faatv siou jaa-fin biaa mbuangz biaa gorngv, dangc sic ziev biaa mbuangz biaa gorngv, nquaah siouv zipv laengz, nquaah siouv leiz faatv hin biaa mbuangz biaa gorngv, siou sic ziev biaa mbuangz biaa gorngv. M'zei gorqv nyienh m'zei ninh naaiv faatv saauc biaa mbuangz biaa gorngv, zuqv siou sic ziev biaa mbuangz biaa gorngv. Leiz se faatv ceqv biaa mbuangz biaa gorngv, ngoiv zouv yangh m'gaam biaa mbuangz biaa gorngv, buv kaeqv biaa mbuangz biaa gorngv, nqoi siouv zipv laengz, nqoi siouv zipv norm. Geu norm mv zeiz horh yangh cing zeiv. Zinh zeiz bun mbuo faam cing daaih doz lengh sic lengh buv duqv daav mingh mienh biaa mbuangz biaa gorngv. Zorqv bienx hungh youc bienx sin ziouv mienh biaa mbuangz biaa gorngv. Naaiv zorqv lienc guv buonc youc lienc zaamc lienc ziangx tienx li tienx daav faang sien sin baav ndaanh weic lengh liangc daaih tien buv diuh buv yangh ganh sueih ganh daaih sienx benx maangc buv luc mienh mienh mbuangz biaa mbuangz gorngv nyanc zinh. Geu norm mv zeiz horh yangh cing zeiv. Zinh se jangx cuotv sai leiz faatv hiaang yuonh zoih se ninh naaiv. Hmz nyutc 25 benx zoih benx naanc ndaauh dongh guoqv dongh faatv lenv sic jorm sic jauv laangz zaangc nyutc zaangc benx ziangx mongh longc caux aav mongh longc caux faaux zong koi cuotv. Yuonh zoih hmz nyutc 30 haengh mingh mbuo nyienh jaa gorqv nyienh se kuei ngoic benx bungx deix mingh. Ziouc se gorqv nyienh faatv siangx cai zongh m'se wiangh sic ziev hiuv daic faam mienh fuqv cai guv fingx. tongx niamc zorng daauh fu-mungz yungh houc si en naaiv leiz se naaiv se muic jouh. Siou zei gong gorqv songx zong zeic beqc hi li faanh corc zaeqc gaaiv. Hinc nzong laih noic maaih nyienh jongh fiem orqc doqc laangh fim mv zingx. Waac zong koiv cuotv ziouc se baac wangc jiex maaih gorqv nyienh saeng uix beiv uix. Se apv yietc yie mbuo faam cing daic doqc cai maanc bungx maaih ziec sai jiem hungh gaax lamh faam cing daic doqc. Cingx daaih weic nzuonx jaa muonc dauh zaangc cingx daaih benx ziangh hiuang mongc orv mbeix cingx daaih zaeqv jiepv leiz se baac yaangh buoz sin dauh zaangc. Tov longc fiou jouh zorc fuoqv baaix zingv zuqc zungh horpc daanh zuangx singx bangc hingh fungx wuonh fungx baengc. Faam cing daic doqc oix daaih caeqv cuotv ziec sai jiem hungh ziangh zingh daav faanv. Faang tangx fiqv zuiz nyiemc leiz bun mbuo, se mbuo saav nzengc waix wuov jiepv nzengc waix zungh. Fiqv zuiz nyiemc leiz bun mbuo faam cing daic doqc zinh zeiv nyanc zinh cingx daaih siou duqv zinh zoih siou duqv zinh wuic. Ei guaax fiou jouh ei guaax sorc singx hmz sai taaix jaa muonc jaa ziouv douz se hongh bun baaix zingv uix daauh. Geuh norqc zinh zeiv mbuo zuqc zongh horpc daanh weic longc zoux ziouv weic ziouv daaih zaangc gunv baengc zoux zungh weic longc zoux ziouv. Haengh fei faam cing daic doqc weic longc zoux ziouv buov fuqv jaa muonc dauh zaangc. Qiemx nyienv hmz sai fiou jouh zorc fuoqv caeqv zien yaac hiv caeqv sing jaiv uix yaac hiv mieqv uix fiqv zien nqoi en. Fiqv sing cungx wuonh yaac hiv fungx baengc siou zoih siev nquenc nyanc zinh siou zoih jitv nquenc nyanc zinh siou zoih jamv nquenc siou zoih zorngx hueic siou dingc bungx longx dingc jiem nyienv longx jiem zeiv hlo hnoi dingc mv baanh daic mv buoqv. Zinh zeiv liuz zinh liuz hoc jitv zinh jitv hoc hatc zinh hatc hoc hatc nyinh hatc nyouh hatc nyaah hatc zeiv zuqc bienh zuqc ziqc zuqc yinh zuqc wuic zuqc nyinh zuqc nyouh zuqc nyanc zuqc saeng zuqc zuqc nyei ziex eix daaih faang dangx jaax ziouv yietv ziex siou zengc ziex buv fuqv jaa muonc nyienh dingh aengx wangc. Nyaanh kuv jaax zoih maaih zaax nyienh zoih maaih tim jiv yongc yiem yongc hec sekv gaengh zuangx naah zorqv yungh huoqv dungz zoih yaac hengx jai zoih ngongh zoih yungh zoih m'guqv zunh nyeic diuv diuv aengx wangc. Wuonh daaih mv taux baengc daaih mv nyiex wuonh daaih nzueic buangh torngv nzaanx baengc daaih nzueic suiv torngv liouh. Ninh biei gueix weic longc zoux ziouv siou jin duqv i ziex mv baac nyei sin dangh duqv luoqc nqorngv longc jaax zaav geu sai naamh yiem liangx weic ziouv yiem liangx sai diex. Weic zoux ziouv domh nzoih fingx kouv loc leiz fingx kouv zoih sin. Ziex loz zoix hoc loz baan zoih sin ziex baan zoix hoc guanh loc daaih ziex maaih sic sic jouh guin sic sic leiz. Mouc sic mv gaamv loc nyinh sai naamh koiv kouv sai diex hingv seng sai naamh yungz faanv sai diex yungz leiz. Cing zienh mv taux mbaaih hueic mv nzoih yie gen zeic zingv zeic taux zeic mbaaih zeic nzoih bun cin mv taux biux zeiv mv mengh. Yiem gen zeic bun zeic taux zeic biux zeic mengh norm zinh bun taux maengx zinh biux nqoi waanc zinh biux gunv fim mienh mengh maanc buonc singx maanc mengh. Mv duqv haaix sienh kungx daaih haaix singx kungx gueic zinh zeiv fingx kouv liuz zinh liuz hoc jitv zinh nyanc zinh dangh nduoqv liouc nqorngv loz wuonh. Zaux zaaiv taaih yaac mv gaamv jouh kuinx sai naamh yiem yangh sai diex. Zinh zorc guaax dang hlo zorc bietv faatv. Zaamh yaauc bietv yaauc zaangc yaauc zungx yaauc haac yaauc cin cin maanc maanc yangh jaax dapc zorc sin naamh jaax daaih. Gaax hiv catv seng youc liangc zatc seng mingh ziangh gaax youc sien lorh saa horh dingh aeqv, saa horh deic aeqv, saa horh nyienh aeqv, guei aeqv, fongc zaux saa fongc zaux fongc naaic fongc lingh fongc orv fongc suonc saa horh diex lingh saa horh deix sin saa horh horh saanh guei yinh suei ziouc zuqc nyinh fongc aeqv, lengh sekv daic cai mborqv horh diex tongx siou tongx nqoi dingh aeqv, tongx nqoi deic aeqv, tongx nqoi nyienh aeqv, guei aeqv, fongc zaux dongh biv tongx horh diex lingh deix sin aeqv, lengh sekv siex nqoi sin nziangx lauh mungh maanc nziangx lauh mungh sin nziangx horh deix biv sien horh diex lingh deix sin aeqv, lengh sekv saa horh ndaaih yietv saa horh ndaaih nyeic mingh nziangx gaax youc mingh nziangx gaax longc sien lorh saa horh dingh aeqv, saa horh deic aeqv, saa horh nyienh aeqv, guei aeqv, fongc zaux saa fongc zaux fongc naaic fongc lingh fongc orv fongc suonc taux diex lingh wienh naaic wienh duqv wienh zaangc ziqc laanh bienh jai laanh hlaax fuqv fuqv mbuoqc daanh nzorng zingh nzorng hlo naaic nyienh saa bienh lingh nyienh nzorng youc nzorng wuonh daaih coux orm wuonh daaih bung nzorng zieqc daaih coux orm guaix nzorng coix orm naanc nzorng mbeix orm mbeix. Yaac se ninh norm nzorng zieqc sai daaih coux orm zieqc sai daaih bung guoqv nyienh mv se gaax leiz se gaax longc gaax longc naaic tong taux jaax muonc ungv haac sic gorqv lauh leiz nzorng wuonh daaih coux orm baengc nzorng mbeix orm mbeix nzorng guaix orm guaix nzorng zieqc sai daaih coux orm zieqc sai daaih bung. Baav se yaac se zienh daaih se zienh daaih saah gaax siqv gaax caqv zaaih yongh mongc gueiv fei nzueic wieqc caux gouv, gouv suiv zoux naaiv waac gorqv nyeic hiong mbeix orqv mbeix hngongx jouh kuinx daaih yietv zaaih faatv daaih yietv. Ong mbuo mv zaaih faatv, nyei mbuo mv zaaih faatv, daaih seng sai ngorv ninh zeiv gong-zoh, nyuoqc zeiv gong-zoh, nyeic zeiv sic zeiv gong-zoh caux. Se naamh zapv zoih njouh ndaauh sic mbuo zapv zoih heuc, yangh jaax zeqv bienx longc nzuonx yietv zeqv huaax maac yietv mingh, ceng jaux lengh zanc yiem jaux yietv nzoih yietv nzengc yietc nyeic nyeic. Se naamh yaauv gorngv ung gorngv haav niemc loz guonh juoqv daic juoqv ndaapv maanc daaih zinh gorngv. Yaauv faatv mv faatv haav niemc loz guonh juoqv daic juoqv ndaapv maanc daaih zinh faatv. Yaauv jutv mv jutv haav niemc loz guonh juoqv daic juoqv ndaapv maanc daaih zinh jutv. Se naamh zapv zoih njouh ndaauh sic mbuo zapv zoih hitv saaux doqc dongh doqc doqc mv dongh horc ziouh. Zeqv zeqv tong taux jaa muonc daauh zaangc, zaangc yietc haav huoqv hunh huoqv taanx nzorqc zinc nzorqc hoc. Naamh nyanc sanc bieqc ni nyanc zorqv youc nzorngc wuonh deic zoux orv muonh deic bung nzorngc zieqc deic zoux orngx guaaix nzorngc zorc orv naanc nzorngc mbeix orv mbeix deic bung. Nyanc la'japv gueiv la'japv daauh saeng luqc cuv qiemx nyaanh zoih baeqc linh lorh buoqc dunc lorz juang buonc maengc. Mv gaamv dongz zorc mv gaamv zunh cuotv oix daaih orn cingx. Dangh se zunh cuotv nien zong gorqv nyanc mv se naaiv se wuonh nyutc zong wuonh yietv zong sic zong wuonh. Zunh cuotv zunh gueix wuonh aac gueix siou gueix zong gueix ninh biei gueix wuonh zunh cuotv sai maah sai daauh wuonh zong maah zong dieqc maah dieqc saaux wuonh. Zunh cuotv siou laangh hipv liuc wuonh saeng-corng saeng-laaix wuonh morc zoih morc naanc zietv zoih betv naanc saeng wuonh hungh wuonh zungh. Zunh cuotv tin zaangc wuov fingx daic njiec tin zaangc wuov jouh daic njiec nyienz wuov jouh gueiv wuov fingx wuov luangc mbuo orv ziangh junc zunh cuotv. Naamh nyanc mbeix, youz nyanc mbeix, loz nyanc mbeix, nunc nyanc mbeix. Jaax-ciouv leiz se gorqv nyanc nyanc se faatv liouh linh mongc zong duqv jinx jiv nyuoqc zih mbeix. Mv bei buv zoih buv naanc, buv jitv buv jieqc mbeix orn zengx. Buv zoih zuov naanc, maaih zoih zunh cuotv, maaih naanc zunh cuotv, maaih hlen maaih douc, maaih hiuang maaih orqv, maaih baengc maaih zieqc sai zunh cuotv. Zunh cuotv yuonh zoih luoqc nyunc cor zunh saeng-feix zong zeiz butv sic. Se naaiv leiz se faix hiaang mongc ngaanc zong duqv jinx. Huoqv fingx gorqv nyanc guiex ging guiex daic huoqv fingx. Mv bei buv jitv buv jieqc orn zingx buv zieqc buv guaaix maaih zoih zunh cuotv maaih naanc maaih hlen maaih douc maaih hiuang maaih orqv maaih baengc zunh cuotv. Zunh cuotv luoqc nyunc ih daaih cor zunh saeng-cietv zong zeiz hiaang hnoi. Yaac se ninh naaiv gorqv nyanc yaac se sienx youz nyic sic gorqv nyanc yaac se ninh naaiv mongc zong duqv jinx. Gorqv nyanc se ninh naaiv miau nyei tor maaih naamh ziec cunx nyiepc jaa muonc daauh zaangc zingh guaaix. Mv bei buv jitv buv jieqc orn zingx buv zieqc buv guaaix buv hiungh buv orqv maaih zoih zunh cuotv maaih naanc maaih hlen maaih douc maaih hiuang maaih orqv maaih baengc. Luoqc nyutc saeng-cietv zong zeiz pou zorngc guei yie mouc zong jingx jiv nyuoqc aa se zingh mbeix. Mv bei buv jitv buv jieqc orn zingx maaih zoih maaih naanc maaih hlen maaih douc maaih hiuang maaih orqv. Nyutc zong mbeix, yietv zong mbeix, sic zong mbeix, naanc mbeix, nyouz nyanc, loz nyanc, nunc nyanc, ziec sai lorngc daaih, cai daaih, bungx daaih, daix daaih, ziec sai zunh cuotv. Zunh cuotv ziec sai gorngv-jutv, ziec sai gorngv-daanc, ziec sai gorngv-mbaamz, ziec sai gorngv-zingv. Zunh cuotv corng-kong corng-mouh, se ziec sai cunx fiem borx douv loz-oix ziec sai. Zunh cuotv gorqv nyanc yaac se zorqv wuonh zorqv mbaeqv zorqv maengc ziec sai, se zunh sic zunh cuotv, se zunh cuotv. Zunh cuotv gorqv nyanc ziec sai gong, ziec sai mouh, ziec sai naamh, ziec sai nyouz, ziec sai fun, ziec sai faqv, jiem maengc ziec sai zunh huv maengc muoqc maengc daauh gorngv daauh jutv daauh faatv m'hietc m'sic ziev maengc juov benx ziec waac. Guangc ndaauv horc siangx zeqv juoqv ziec sai zaangc dongc mor wangc ziec sai zungh dongc yangh wuonh dauh dongc mouh hov. Ceng guei ziec sai zuqv si zunh cuotv buonc si zunh cuotv, zunh cuotv suiv nzaaih zaanv coux ziec sai zuqv si zunh cuotv buonc si zunh cuotv. Daav lorqc jaa muonc daaih zaangc zunh cuotv ziec sai gorngv-daanx ziec sai gorngv-mbaamz ziec sai gorngv-zingh zaih daic ziec sai buv daic ndaix daic geh jauv geh louc. Ganh zingh ganh hlo daav lorqc ziec sai zuqv si zunh cuotv buonc si zunh cuotv ninh zong guaix nyienv zong guaix nyienv zong si zong guei guaix guei dongh guei yietc ninh biei guei guaix guaix zingh guaix lorngc guaix orqv yaac se ziangh jiuc zuqv si zunh cuotv. Yietv faan daav lorqc, nyic faan zuqv cuotv, saam faan si faan si sai, yietv liqc daaih saau nyic si yaauv daaih saau aac si aac si ninh zong daav lorqc zunh cuotv. Nyungc zong daav lorqc zunh cuotv, nyietv zong si zong cun jiex daav lorqc zunh cuotv, haac jiex daav lorqc zunh cuotv, ziouc jiex dongh ninh si jiex ga'lengh ceng daav lorqc dongh fangx zunh cuotv, daav lorqc naamh fangx sai fangx baav fangx zungh yaac mv fangx ga'lengh ceng zunh cuotv daaih yietc apv yietc longh cuotv yietc zeqv huaav waac yietc mingh. Zorqv ndaapv maac daaih ziqc juoqv. Sic naamh zapv zoih njoux ndau, sic mbuo zapv zoih hiv saaux zong taux jaa muonc zaangc yietc nguaaz laauh zong yietc nguaaz goix. Haaix yiem nguaaz tengx nguaaz buangx nguaaz nzox daaih tengx siou tengx gorqv loz gorqv zengx ndaangc saac diuh ung diuh ziqc wienh naaiv wienh duqv wienh daanh ziqc laaic bienh jai laanh haac. Huov hui huov daanx nzorngc zinh nzorngc hoz naauv nyanc saah bienh ninh nyanc zorqv youz. Nzorngc wuonh deic coux ormx wuonh deic bung, nzorngc ziec ormx guaix, nzorngc zoih ormx naanc, nzorngc mbeix ormx mbeix. Nzorngc ziec sai deic coux ormx ziec sai deic bung, mienh la'japv gueiv la'japv. Daauh saeng longc zuqv jiem nyaanh zoih baeqc linh lorh buoqc zunc lorh juang buoqc maengc, mv dongz zorc mv zunh cuotv. Daanh se zunh cuotv ninh zong wuonh, nyutc zong wuonh, nyietv zong sic zong wuonh, zunh cuotv ninh zong baengc, zong nyietv zong sic zong baengc, zong zoih naanc, nyutc zong nyietv zong sic zong zoih naanc. Zunh cuotv cun gueix wuonh, haac gueix wuonh, ziouh gueix dongh gueix ninh gueix gueix wuonh. Zunh cuotv mbuo daaih ziqc wuonh, lorngc daaih ziqc wuonh, nqaeqv jiex nqaeqv lingh nqaeqv sen nqaeqv suiv, zaangc dongc ziangh jaa wuonh, hungh zong dongc liangx jaa, haac dongc suiv maac suiv gueix wuonh, zunh gueix wuonh, haac gueix dongh gueix saav maac saav dauh zong maac ziqc maac zung wuonh jai wuonh. Ngongh wuonh, maaz wuonh, guv wuonh, ndaauh tongx wuonh, ngaanc tongx ov tongx hiong tongx douv tongx duqv tongx gaax maac gaax saaux wuonh zunh cuotv. Zunh cuotv morh zoih morh naanc wuonh, siou laangh hipv liuc wuonh, saeng-zorng saeng-laaix wuonh, cunx fiem porx douv loqc horc ziqc wuonh, zuqv sic zunh cuotv, buonc sic zunh cuotv, naamh mienh zoih naanc, nyouz mienh zoih naanc, loz mienh zoih naanc, nunc mienh zoih naanc, naamh mienh henh douc, nyouz mienh henh douc, loz mienh henh douc, nunc mienh henh douc, naamh mienh guienh fei, nyouz mienh nzuih mbietc, naamh mienh corc gouv, nyouz mienh baeqc gouv baeqc zaangh, suiv nzox laanh waaic zunh cuotv. Zunh cuotv gorqv mienh, naamh mienh mbeix, nyouz mienh, loz mienh, nunc mienh mbeix, naamh mienh mongc, nyouz mienh, loz mienh, nunc mienh mongc, zorngh daauh bungx mbeix, yangh liouh linh mongc, jin jiv nyuoqc zinh mbeix, mv beih buv jitv buv jieqv, orn zingx buv zieqc buv guaix, maaih zoih zunh cuotv, maaih naanc zunh cuotv, maaih henx maaih douc, maaih hiuang maaih orqv, maaih baengc zunh cuotv, zunh cuotv. Yuonh zoih gorqv nyanc se naaiv zunh cuotv yaac se yuonh zoih cietv yaac zuqc loqc nyutc saeng cietv pou zorngc gux yie mongc zongh duqv qinx yaac se qiv nyuoqc zinh mbeix zuqc sic zunh cuotv maaih zoih zunh maaih naanc maaih henx maaih douc maaih hiuang maaih orqv baengc. Zunh cuotv ninh zong guaix nyutc zong nyietv zong sic zong guaix. Luoqc nyutc saeng feix yaac futv ziangh mongc zong deix leiz faaux hiaang, mongc zuqc ngaanc zong duqv qinx se tin-huoh fingx guiev dingh guiev deic huoh fingx. Yaac se mv beih buv jitv buv jieqv orn zingx maaih zoih zunh cuotv maaih naanc maaih henx maaih douc maaih hiuang maaih orqv maaih baengc maaih cung yaac se zunh cuotv, zunh cuotv nyic ziev luoqc nyutc saeng cietv. Yaac se ninh naaiv yaac se faang gaengh yie cingx duqv qinx miau nyeic tor naaiv naamh nzieh cunx nyiemc jaa muonc dauh zaangc zinh mbeix zinh guaix mv beih buv jitv buv jieqv orn zingx maaih zoih zunh cuotv maaih naanc zunh cuotv maaih henx maaih douc maaih hiuang maaih orqv maaih baengc maaih cung zunh cuotv. Zunh cuotv nyei ziex eix daaih zunh cuotv yaac se naamh mienh henx douc, nyouz mienh loz mienh henx douc, naamh mienh ganh se diev zoih nyouz mienh beiv naanc, naamh mienh gorqv mienh porx, nyouz mienh porx, loz mienh nunc mienh porx, naamh mienh baaic, nyouz mienh loz mienh nunc mienh baaic. Zunh cuotv cun gueix baaic, haac gueix zong gueix yietc ninh biei gueix baaic. Jaa muonz daauh zaangc sunh suotv nyic zieqv bun jouc bun louc bun baengh bun nzung, tong taux kuei liemh baamh liuc daauh zaangc yungz maaih yungz huoqv daauh saeng sunh suotv dungz wuonx jai wuonx ngongh wuonx maa wuonx juv wuonx, sunh suotv lih muoc sai gaeqv muoc sai benv muoc sai ndiangx muoc sai sunh suotv goqv nyanc ba'lo si maang m'seix sai sunh suotv nqaeqv nqaaix nqaeqv laaih aac se sai zienh zuqv si sunh suotv ba'si sunh suotv sunh suotv naaic nyiemc goqv nyanc m'seix ziec sai gorngv juv sunh suotv ziec sai gorngv daanc ziec sai gorngv mbaamz ziec sai gorngv zingv. Nziex yaac se ninh naaiv yaac se, se saeng-faam yaac zoux nzoih ninh mbuo. Se guei nguonh bienx bung deic mienh ziouc se faaux siangx cai zungh liangh se jiv yungh daic saam mienh fuqv zi lungh seng. Jaa muonc tongx niemc zorng dauh fuqv muqc yungh huoqv sic in siou zei gong gorqv ziouc faaux mbaamz yietc yienx zoux nzuonx zoux jungh biouv mborqv doqc. Yaac maaih yaac se ninh naaiv yaac se ziec sai gorngv juv ninh zinh jaav lorz yie mbuo faam cing daic doqc dorh nzuonx jaa muonc gauh laamh zuqc zong yangh wuov. Daav lorz jaa muonc daauh zaangc zunh cuotv tin ziec sai deic ziec sai se ziec sai gong ziec sai mouh ziec sai nyouz ziec sai fun ziec cai daaih bungx daaih ndaix daaih guix jauv gueix louc daav lorz ziec sai tin ziec sai deic ziec sorng gong sorng mouh ziec sai. Naaiv se ninh naaiv yaac se ninh naaiv geh tin guiev deic ziec sai liangc faanh daaih se daaih zoux daaih maauh jiv huv ziec sai. Naaiv se ninh naaiv yaac se cunx fiem porx douv zorqv wuonh zorqv mbaeqv zorqv maengx ziec sai. Zuqc si zunh cuotv buatc se yaac se zunh cuotv ziec sai gong ziec sai yaac se ziec sai naamh ziec sai nyouz ziec sai fun ziec sai daaih bungx daaih ndaix daaih ziec sai ganh zingh gauh nqox ziouv nauc daav lorz zuqc zong jaa muonc zuqc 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 zuqc. Buo se zunh cuotv yaac se ndaangc zaangc dongc mouh waangh ziec sai zungv dongc mbiaangx wuonh dauv zaangc dongc mungh hoz ceng gueiv ziec sai. Zuqc si zunh cuotv suix ndaaih zaamv zoux ziec sai yietv faanh daav lorz nyic faanh zunh cuotv saam faanh sic faanh sai yietv sai nyic faanh lorz faam cing daic doqc dongh taux faam cing daic daav lorz hiaangx naanc dueiv hiaangx naanc zunh cuotv yietv faanh nyic faanh saam faanh sic faanh yietv baav nyic saam faanh yietv lic lic baav sai hauh nyienh zong daav lorz zunh cuotv nyungc zong zunh cuotv nyienh zong sic zong cun jiex dongh nyienh sic jiex daav lorz dongh faang zunh cuotv daav lorz naamh faang zunh cuotv daav lorz saau faang baav faang zungh yangh zuov cuotv daaih yietv aapv njiec daaih yietv zuov cuotv daaih nyeic aapv njiec longc nzuonx yietc zeqv faah waac. Zorv lorh zuov cuotv daaih faanh mingh mborqv m'fungh m'gorngx maaih diuv horh, siou ziex guix jai siou maanc guix yangh hei yuonh dueiv buc, mv duqv dingh lorqc jaa muonc daauh zaangc, mv duqv dingh lorqc faam diuh nzaeng zunh gueix koiv daav maa siou ziex guix jai siou maanc guix yangh hei yuonh dueiv buc zinh zeiv nyanc zinh daamh duqv liouc nqoi loz buonc jauv zaaiv daaih yangh, mv gaamv dorh buonc mingh nyungc guaav maah, mv gaamv dorh bingx. Oix daaih jouh kuinx sai naamh yiem buv wangc kuangx dangc kov nyienh m'zei, yaac se nzuonx ndaauh gong nzuonx mingh mborqv hmz sai tengx koiv guaav. Orv, nzuonx ndaauh gong nzuonx mingh mborqv, dongh sorh muc nyienh dangc niv hoic guangc diemv duqc, jiem mietv m'si dangc niv hoic guangc diemv duqc, hoic duqc diemv guangc. Nzuonx ndaauh guangc hiaangx saauc faanx nzuonx ngaanc guangc jien zong yangh nzuonx ov guangc tun wuonh ziangx nzuonx mbiz guangc horh muonc yangh nzuonx siouv guangc siev wuonh ziangx nzuonx mbaaix guangc ndaamv wuonh ziangx nzuonx duqv guangc zuangx wuonh ziangx nzuonx guoqv ziangx nzuonx haangh guangc guangc liangh liangh guangc mengh siangx saanh daav jien luv auv sueiv daav jien nzuonx luv haangh. Nzuonx ndaauh gong nzuonx mingh mborqv dongh sorh muc nyienh dangc niv hoic guangc diemv duqc, jiem mietv m'si dangc niv hoic guangc hoic duqc diemv guangc. Nzuonx ndaauh guangc hiaangx saauc faanx nzuonx ngaanc guangc ov duqc juoqv guangc siangx nzuonx haangh guangc guangc liangh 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 guangc mengh siangx saanh daav jien luv auv sueiv daav jien nzuonx haangh nzuonx ndaauh nzuonx mingh mborqv dongh sorh muc nyienh dangc niv hoic guangc diemv mietv m'si hoic guangc hoic zaah daav jien luv auv sueiv daav jien nzuonx haangh. Orv, jouh kuinx sai naamh yiem miangh zinh doic guaav dangh hlo doic bietv faav zaangc yaangh bietv yaauc zaangc yaauc zungh yaangh haangh yaauc, fungx wuonh fungx baengc fungx zoih fungx naanc fungx ziec fungx mbeix fungx guaax yaac se ninh naaiv yaac se hnyangx jauv dapv zorc fungx cuotv wuonh hungh wuonh zungh cietv zoih betv naanc daaih zinh betv youz aengx youz. O, jiem nienv Se gaaix wuonv baengc luonx, coqv jiv jiem nyienx zaaix maanc nzuonx. Ceng waac oix hiv youv baac hiv, nziex mangc guoqv zungv saanx sienx. Mangc guoqv ga'div sic fongc zuqc zongc yangh wuov. Siang-ceng bengv ziangx haaix naanc bengv maaz, dorngc naaiv gorx buo gorngv buonc wangc buonc guv se nyanc. Ndoh mbaang bun mungh zaqc ndorngc ziqv zaeqc loz ong taaix zauv, zuangx hongc zuangx zungx 12 fingx gouv baeqc horv feix nyaangc, yietv ndorngc hnaangx sic guaanv nziaang, saamv ceng daaih doz gorqv sic yiem yangh weic en zoux ziuv jaa-fin. Hnoi hauz laauh baav laauh daaih jaa, hnoi hauz yangh mungh laauh. Saang gaax gorx wuonc wangc siangv nzuonx hiv, ciev zoix benx naanc laangc zeqc guangc zauh huv maaiz sienx baac horngz, ganh yietv njiec huv mbong huv siaaux yaauc. Hiv yaauc yaauc hiv yaauc yaauc, mangc bieqc weic ziuv zuiz nyanc. Guaan haaix daaih naamh siouv ni, ndaauh saang luv cuv hoic hauz laauh baav laauh, daaih jaa hoic hauz yangh mungh laauh. Saang gaax gorx wuonc wangc siangv nzuonx hiv, ciev zoix benx naanc laangc zeqc guangc zauh huv maaiz sienx baac horngz, ganh yietv njiec huv mbong huv siaaux jaiv koiv tinv liepc deix biangh gouv singx hungh, haaix jaiv yungz nzoih duqv div yungh yuoqv fuqv mborqc, yaac ndiouh gorngv sueih daaih siouv lengh saan. Hoic hauz laauh baav laauh daaih jaa hoic hauz yangh mungh laauh. Saang gaax gorx wuonc wangc siangv nzuonx hiv, ciev zoix yungz mungh zieqc saax gorngv junc siangv nzuonx ndaangc zeqc zeqc doz guangc zauh huv maaiz sienx baac horngz yiem ganh yietv njiec huv mbong huv siaaux yaauc. O saac taaix gong, saac taaix gong, ninh se gorx yaac hueix nzaeng nzuonx guoqv horv zongx. Ninh se yaac hueix nzaeng nzuonx guoqv daaih hoiv, nzuonx ndaauv nzuonx ni daqv song yungz saac taaix morh. Nzaeng nzuonx guoqv daaih horv nzuonx guoqv nzuonx ni siaaux horv. Saac taaix siaaux nzuonx nzengc guoqv nzuonx daav zuonx yuonx. Orv longh cuonx zorng jiqv zuonx waanc waanc longh cuonx duqv liaauc buv weic taanv. Longh cuonx zorng jiqv zuonx youc youc longh cuonx duqv liaauc buv weic touv. Longh cuonx zorng jiqv zuonx yaangh yaangh longh cuonx duqv liaauc buv weic hiaangx. Yie se cuonx touv hiaangx guoqv dongh buangh maaz maaz cien baanh daaih. Yiem linh mungc tin yinh jaa tin, suqc gorx suqc morc zaaix yinh jaa ziqc gaaix zinc aapv laaix ningv taux longh cuonx zorng jiqv jiqv maux youc horv daanx. Hiaav douc san sic san daanx hiaav daanx ba'longh mbo. Zungh hiaangx wuov faam-cing daic aengx fei guen zungh. Faam-cing daic doqc youc nziex yie mbuo seix jiem ih daaih leiz faaux hiaangx yuonx zoih. Mv nyunc 30 dorh daaih faam-cing daic haengh mingh tong taux ninh mbuo. Naaiv se kuei ngaanh bienv bung deic mengh nor zeux se faaux siangx zaih zungh liangh sic jiex yungh ndaaih saam mienh. Hu si luqc ceng gaax muonc naauc siangx tongx niemc zorng daauh fuqv muqc yungh yuoqc cing en mbic mbenc siouc zei gong gorqv song zong zeqc beic hinc zong laih noic. Youc nziex maaih nyienh jongc fiem orqc doqc, youc nziex zeux se faaux fiem orqc doqc, se ninh naaiv. Njiec maaih gorqv nyienh saeng uix fei uix, qunv nyei miau nyei ziqc uix, nziex ziouc maaih gorqv nyienh niouh uix, gorqv nyienh se ninh naaiv. Qunv nyei miau nyei gorqv nyienh yaac se jaax, qunv miau, qunv maauh se miau maauh. Se niouh maauh, ninh mbuo zorqv faapv yie mbuo faam-cing daic doqc. Uix zuqc faam-cing daic doqc saeng uix fei uix nyei ziex yaac bungx maaih. Ziex sai gorx jiem hungh buoqc mouz se daaih lorz mbuo faam-cing daic doqc. Dorh nzuonx yaac mbuo mbuo nzuonx jaa muonc daauh zaangc youc nziex cingx daaih gauh lamh. Yaac se ninh naaiv yaac se zuqc zong horpc daanh zuangx singx maaih zaangc yaac se ninh naaiv yaac se oux nouc zoix fiem. Jiem mietv jiem sic yie mbuo jaax-ziouv laih se faaux hiaangx yuonx zoih feix nyunc 25 benx zoih benx naanc. Guaav zong koiv cuotv maaih nyienh jongc fiem orqc doqc zoux hoic jiem mietv ih daaih yie mbuo youc nziex dorh maaih saeng uix fei uix. Auv laam oix zuqc zong horc daaih zuangx singx dorh maaic ziec sai jiem ceuv naauc zuqc zong horc daaih zuangx singx jiem nyei mbuo zunh cuotv, mv sai zunh cuotv fungx cuotv fai tin deic jouv haengh youh. Jiem mienh eix liuz oix daaih fiqv zuiz nyiemc leiz mbuo zuqc zong horc daaih zuangx singx faam cing daic doqc haengh fei wuom cing daic doqc. Zien yaac fiqv guix, jaav yaac fiqv guix, maaih yaac fiqv guix, mouc yaac se fiqv guix, weih juangc biaa cie longc ninh nzoih maah. Biaa cie biaa diuh 120 buonc, 60 buonc, 36 buonc longc ninh nzoih maah. Fiqv guix mbuo zuqc zong horc daaih zuangx singx faam haengh fei nyiemc cing jong fiem orqc doqc zoux hoic guix zorc ziuv nyiemc ziuv nyiemc. Cin diuh ziuh dorng maanc diuh ziuh nyiemc, siev zinh guei goux maaiz maengc guei yaangh. Yiem gen daav nqoi tin siex daav nqoi daic siex tin jaiv dangc jaa nqoi hoc bungx yungz daic njiec suiv ndiev gaatv mungh bungx nyungc daav nqoi tin siex daic siex 12 njang laangc horngh lorngc zinh biem. Siou nyumz biaa cie longc ninh nzoih maah. Fiqv guix mbuo zuqc zong haengh fei faam cing yietc juangc biaa cie biaa diuh 120 buonc, 60 buonc, 30 buonc. Yangh jaux fiqv guix yangh gengh nqoi fim nzuonx eix nqoi suiv bungx laangc nqoi mungh bungx nyungc. Yangh jaux fiqv duqv nqoi fim nzuonx eix. Sengx jaux zipv laengz fiuv sai nyinh nyauv oix longc yiem jaux fiqv yiem yietv. Fiqv duqv guix nyiemc duqv guix buo cie. Biaa cie longc ninh nzoih maah. Biaa buo jaux linh linh fiqv guix yiem gengh nqoi fim nzuonx eix nqoi suiv bungx laangc nqoi mungh bungx nyungc. Nqoi siou zipv laengz zuqc zong horc daaih zuangx singx haengh fei mbienc dungc yietv dorngh faam cing daic doqc. Mbiv mbenc buo wiev douh fuc luangh toic daauh zaangc jiem yietv fiqv guix yiem gengh. Fiqv zienh nqoi en fiqv singx nqoi eix aav, fiqv zienh taux orn fiqv singx taux dorngh. Buo jaux linh linh fiqv duqv cin ninh haengh wangc maanc puix baengh orn yietv zeqc mouc zoih ih zeqc mouc naanc. Fiqv zienh nqoi en fiqv singx nqoi eix fiqv zienh taux orn fiqv singx taux dorngh jiem yietv jiem sic. Oix daaih jouh kuinx sai naamh yiem yangh sai diex zinh doic guaax daaih. Hlo doic bietv fatv camv yaauc bietv yaauc zaangc yaauc zong yaauc haac yaauc. Naaiv se weic en zoux ziouv leiz faatv ziouv jaax-fin oix daaih gorngv nyienc dorng zoih mingh zinh taux zaangc. Mbuo mingh Tin-Hungh se hnangv jouh zorc fuoqv yaac se ninh youc nziev mbuo ziex sai ganh zinh gan hlo jiem yietv yie mbuo fiuv jouh zorc fuoqv dorng zoih yangh jaux caeqv cuotv. Naaiv yaac se zeuv se faaux wangc yietv dorngh ziex sai jiem hungh buoz mouc faam ziuh muonc nyei. Ziangh zinh daav faatv, ziangh zinh liuz biux, ziangh zinh fungc doic. Yangh jaux dorng zoih mingh zinh taux zaangc singx jaux mv longc meih nyie leiz zienh mengh mv longc butv zoux. Jiem yie mbuo fiuv jouh taux orn zorc fuoqv taux dorngh, fiqv zienh nqoi en fiqv singx nqoi eix. Daan se yangh jaux caeqv cuotv dorngh ziex sai jiem hungh buoz mouc faam ziuh muonc nyei. Ziangh zinh daav faatv, ziangh zinh liuz biux, ziangh zinh fungc doic. Maaih daanh guei daanh maaih miuc yangh jaux caeqv cuotv. Sorng sorng nyeic leiz zienh mengh, mueiz mv longc butv zoux yie mbuo jaa muonc daauh zaangc. Yie mbuo caeqv cuotv mueiz haic dorngh ziex sai jiem bun ziangh zinh daav faatv, ziangh zinh liuz biux, ziangh zinh fungc doic yiem fouv dingh gen maaih daanh guei daanh maaih miuc guei miuc, maaih orn guei orn yie se douc huaax yietv buangh yietv gorngx. Se zinh zeiv nyanc zinh bun mueiz 125 gorngx zinh zeiv nyanc zinh, ziangh zinh daav faatv, ziangh zinh liuz biux, ziangh zinh fungc doic bun mueiz. Yietv dorngh jiem hungh buoz mouc, jiem yietv jiem sic yie mbuo caeqv cuotv. Yie mbuo fiuv jouh zorc fuoqv caeqv cuotv, maiv zeiz muangx gan zinh gan hlo jiem daaih caeqv jiem mienh dingh. Jiem yie mbuo caeqv cuotv faam ziuh muonc jaa muonc daauh zaangc yietc mienh i liuz. Geu norm yietv yiemc zinh zeiv hiv zinh hiv hlo nyanc zinh, jitv zinh jitv hlo nyanc zinh. Tuix wuonx hiv bungx baengc, tuix zoih hiv bungx tuix mbeix bungx mbeix. Tuix yaac se ziec sai yaac nzuonx, fungx ziec sai yaac youh zinh zeiv siou zoih jitv wuonx nyanc zinh. Siou zoih jangv wuonx, siou zoih zorngx wuonx, siou dingh bungx. Geu norm yietv yiemc zinh zeiv yietc sic yietc kangv yie mbuo jaiv nzengc waaiv ux, jepv nzengc waaiv zong, caav nzengc zuqc zong horpc daaih, zaav nzengc haengh fei faam cing daaih doqc. Yie mingh nyienh jaa ninh mbuo dorh maanc saeng uix fuqv junv nyei, junv maauh miau maauh, yaac se zinh uix nziex se daav lorqc se gauh laangh. Baengh faam zingh daic doqc dorh nzuonx aqv, se mbuo zuqc zuqc zong horpc daanc jiem mienv juoqv jouc dorh guoqv, jaiv uix mietc uix zinh zeiv nyanc zinh hlo nor, dongh daaux laih baac yaangh, siou zoih siev guenc nyanc zinh, siou zoih jitv guenc, siou zoih jamv guenc, siou zoih torngx guenc, siou dingc bungx longx dingc jiem mienv longx jiem zeiv, yaac se zinh zeiv nyanc zinh, yaac se mouc saa mouc soux mouc zingx. Hlo hnoi mienh dingh haengh waangc mienh kuv jaax zoih maaih zaax nyiec zoih jiv yongc yiem yongc hei sengx, gaengh zuangx naah zorqv yungh huoqv diuh diuh daauh saeng diuh diuh haengh waangc yietv zeqv mouc zoih i zeqv mouc naaic, nyaanh zinh daamh cuotv jouh jiu norqc yietv yiemc saa naamh yiemc yaangh weic en fingx gouv loz leiz. Fingx gouv se zoix zinh, ziex loz se zoix hlo, loz baan zoix zinh, ziex baan zoix hlo, guanh loz daaih ziex. Maaih sic se sic sic jouh kuinx, mouc sic mv gaamv lunc nyinh. Saa naamh se nqoix gouv sai-diex ei se. Saa naamh se yungz fatv sai-diex yungz leiz dorh jiex gaamv jiex siou jiex jiem jiex doix buc gaamv buc siou buc zinh buc mv duqv nqoix meih daaih ziux, mv duqv nqoix gouv liuz zinh liuz hu jitv zinh jitv hu hatc zinh hatc hu, hatc nyinh hatc nyouh hatc nyaac hatc ceix zunv bienh zunv sic zunv nyinh zunv hu, zunv nyinh zunv nyouh zunv nyaah zunv saeng zunv cuv mienh zinh daaih duqv liouh nqoi loz-guon jaux zaaix daaih yaac yie mienh i liuz. Geu norm se ninh naaiv buo cie longc linc nzoih maaz. Bangc hingh tui wuon yaac hingv bungx baengc, tui zoi yaac hingv bungx naanc, tui mbeix yaac hingv bungx mbeix yaac hiuh, bungx zoi bungx naanc, bungx ziec bungx guaix, bungx mbeix yaac se hlo hnoi diuh diuh haengh waangc buo cie, buo diuh 120 buonc 65 yiem yaangh weic en fingx gouv loz leiz. I mengh dongh zaangv yiem yaangh sai-diex weic en zoux ziouv domh nzoih fingx gouv loz leiz nyanc ziex yietv diuh 120 buonc 65 buonc nqoi siou zipv maengc zungv muonc nyanc zinh daanh duqv liouh nqoi loz-guon jaux zaaix zanc oix daaih jouh kuinx sai naamh yiem yaangh sai-diex. Sin doic guaav dang hlo doic bietv fatv caan njaaux bietv njaaux zaangc njaaux zungh njaaux haac njaaux. Gai o se yie mieqc waaic sai-diex weic en zoux ziouv leiz baac ziouc jaax yangh jaux zuiz hingh sengx jaux guaix waangc yiem jaux houc cingx zinh naamh. Oix daaih ceqv bienx yaac se naaiv loz-guon gaaih waaic. Saax nzengc waix u jiepv nzengc waix zong aqv. O, ceqv bienx 30 bienx, o, zorqv saaux ziepv qiex loz-guon gorngv daav sueiv, youz saaux ziepv liuz liuz qiex, juov daaih gorngv dengh gorngv auv niemc fatv, auv zongc ciangx niemc daaih lorh ni. Sueiv fatv sueiv siang dienh, lueiv zanc dienh. Sueiv fatv sueiv hatc diqv baac zuqc nziex saang. Sueiv fatv sueiv yaac yangh saax nzengc mengh yaangh. Sueiv fatv sueiv tong tong doqc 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 doqc, mv dongh horc ziouc mv dongh horc weic. Zeiv zeiv tong taux hiaangx ndaanh lingh noic cing daaih mengh hungh mbienc daaih suiv mbienv mv bun mienh faaux suiv tien hungh bun daav zuqc baeqc deic longc lingh nzoih maaz. Yaac o yaac waaic ziangh o loz-guon gaaih waaic zuqc sic saax nzengc, buatc sic saax nzengc, bun jouh bun louc bun baengh bun zungv. Tong taux yietc dorngh haengh fei guienh zungv yietc dorngh faam-zing daic doz. Youc ziex gorqv nyanc m'se beiv nyutc faah ziepc dorh mingh, ninh mbuo gorqv nyanc zeuv jaax. Da'nqaah kuei ngaanh bienx bungx deic mingh fiuv jouh zorc fuoqv, ninh mbuo gorqv nyanc siouv zei mbuo gorqv sou sou seix deix. Maaih nyanc jorng fiem orqc doqc njiec maaih gorqv nyanc yaac se qunv maauh aqv, se miau maauh. Qunv uix miau uix ngongh uix aqv, se dungx uix jaic uix nziepc uix zuqc mbuo faam-zing daic doz. Jiem nyei jiem sic tong taux faam bun jouh bun louc tong taux faam-zing daic doz. Zuqc sic saax nzengc, buonc sic saax nzengc. Weic zuqc gorngv nyienc yiem meih yiem maeqv yiem fangx, se weic zuqc ndau zong ndau zong saauv nzengc, weic zuqc ngaanc zong saauv nzengc, weic zuqc fatv zong saauv nzengc, weic zuqc orv zong saauv nzengc, weic zuqc mbix zong saauv nzengc, weic zuqc se naaiv hauz zong saauv nzengc, weic zuqc mbaa zong saauv nzengc, weic zuqc siouv zong saauv nzengc, weic zuqc yaauc zong saeng hiongh zong yuv duqv zong juv nzuonx yauh nziex, weic zuqc zuqc zong yangh wuov. Domh nzaih yaac se jiem mietv hmz zaih zuqv sic saauv nzengc, buonc sic saauv nzengc. Yietv faanh yaac waaic, nyic faanh saam faanh sic faanh jiex, nyic saam nyic aaux saam yietv faanh yaac weic zuqc nyic faanh saauv nzengc. Saam faanh sic faanh nyic faanh luoqc faanh caav faanh baav faanh jaax faanh baav saam faanh yietv liqc yaac waaic nyic liqc. Zaam liqc dongh ninh sic jiex yangh jiex. Dongh weic zuqc dongh faanh dongh faanh saauv nzengc, weic zuqc naaiv faanh saauv nzengc, weic zuqc sai faanh baav faanh zong yangh mv faanh. Mbuo nyei fuqv ngorc saax taaix siang yiem yangh se mbuo fuqv ngorc tien sic daaih jienv. Tien sic saauv nzengc, ding sic daaih jienv, ding sic saauv nzengc. Leih leih yietv saax yietv aapv yietv haangh ga'laengv sekv saauv nzengc daaih yietv zoih lorqc saauv nzengc daaih. Maiv faaux sueiv tongx tongx doqc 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 mv dongh horh ziouc. Zeiz zeiz tongx taux hiaangx ndaanh tim daaih mengh hungh mbienc daaih m'buh lingh kuaaiv sic jien hungh bun dauh zuqc baeqc zeiv longc ninh nzauh maah. Tongx taux yie mbuo jouh bun lauz, tongx taux yie mbuo yietc dorngh haih fei guenx zungx dorngh faam zingh daaih doqc. Tien lorngh dingh fuqv jaax daaih guv bungx baac yaauc uv yaauc waaic ziangv ngorc longc buonc gaax waaic. Zuqc sic saauv nzengc, buonc sic saauv nzengc, naaiv nyienh mbi mbaatc ninh nyienh taux daaih. Naaiv nyienh saah zongh baac nzengc, ninh nyienh jiuc juoqv baac nzoih daapc zuqc saeng uix feiv uix saauv nzengc, daapc zuqc juv nyei miaux nyei saauv nzengc, daapc zuqc haih toi lorqc dorn naamh nziex ngaauc gau uix huqv saauv nzengc, daapc zuqc bun jouh bun lorqc bun baengh bun zungx. Tongx taux yietc dorngh faam zingh daaih doqc m'se ninh naaiv, se hmz nyutc m'se corc zunh dorh mingh ninh mbuo daaih ceu jaa se daaih guei nguonx benx bung deix mengh. Tengx mbuo siou-zei gong-gorqv maaih nyienh jongh fiem orqc doqc. Youh nziex njiec maaih gorqv nyienh qunv miaux maauh, miaux maauh, se niouh maauh, dungx maauh, yaac se nzaatv zuqc uix zuqc, yaac se daapc zuqc, yaac se ninh mbuo faam zingh daaih doqc. Youh nziex caa qaqv bungx maaih ziec sai aac, se jiem hungh jaax lamh ninh mbuo faam zingh daaih doqc. Jiem yie mbuo caav nzengc caav mbuo caeqv cuotv faam zingh ziangh zinh daav faanv, yaac se yie mbuo zunh cuotv fungx cuotv, yaac se caeqv cuotv yietc mienh ih liuz caav nzengc. Saeng uix feiv uix qunv nyeic miaux nyeic ziqc uix zuqc yie mbuo faam zingh daaih doqc. Zong horpc ndaangc uix zuqc ndaauh zong saauv nzengc, uix zuqc ngaanc zong saauv nzengc, uix zuqc faatv zong saauv nzengc, uix zuqc orv zong saauv nzengc, uix zuqc mbix zong saauv nzengc, uix zuqc hauz zong saauv nzengc, uix zuqc gorqv nyienh maaz zong siouv zong yaauc zong hiongh zong duqv zong yiem wuonh yiem mbaeqv uix zuqc yiem fangx. Yaac se zuqc sic saauv nzengc, yietv faanh yaac waaic, faanh saam faanh sic faanh yietv liqc saam nyic yaauc saam nyic zong yaac waaic saauv nzengc. Nyutc zong yaac waaic, cing zieqv cuqv sic zong cuqv jiex dongh ninh daaih dongh faang yaac waaic saauv nzengc, naaiv faang saauv faang, baav faang zong yaac mv faang saauv nzengc, sekv saauv nzengc, daaih yietv saauv nzengc, doix lorh saauv nzengc, daaih saauv. Fu'jueiv baac suei tongx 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 tongx, baav tongx horc caax, baav tongx horc yuonx, zeiz zeiz tongx tongx yangh ndaangc ninh mueiz tiem lorz maengx yaangh waanc lorz suei waanc. Mbuo ninh guaax diuh zaanv sic qiex hungh gunx daav zuqc baeqc zeiv longx linh nzauh maah. Yaac waac zorqv siang luangh doic daauh zaangc ndouh fuc se ninh naaiv, yaac se buo wienv yaac waac zorqv aeqv, jauv longx cen se saav guangc mengh. Naaiv nyaanh mbeix mbaanc ninh nyanc torv zaqv, naaiv nyaanh sanc zongh baav nzengc ninh nyei juv juoqv baav nzoih. Daaih zuqc saengv uix feiv uix juv nyei miangc nyei nziex uix faix doix lorz dorn naamh nziex ngaux gauh. Uix hiuv uix guaix fangx haav liuz nyei maaih lienh ngaux laangz ngaux gauh ngaux. Yaac waaic zorqv aeqv, jauv longx ceng suei saav guangc mengh saav nzengc bun jouh bun louc bun baengh bun zungx. Dongh taux yietv dorngc haengh fai faam cing daic doqc youc nziex haengh hmz nyunc corc zunh. Haengh mingh gaax se guei ngaanh bienv bung deic mengh zeu se faaux siangx maaic mbiaangx se ziev. Hiong naaic saam mienh fu qi luc sengx gaax muonh siou zei gong-gorqv songx zong zeiv beiz zorng daaux bun mauv zeu faaux waangc jongc fiem orqc doqc youc nziex maaih njiec maaih qunv mingh miau nyei. Qunv naaiv maauh miau maauh aac se niouh maauh dungx maauh saeng uix feiv uix. Uix aac se uix zuqc faam zinh nziex maaih ziex sai gorx junv uix zuqc ziex sai faam zinh daaih doqc. Yaac waaic zorqv aeqv, jauv longx ceng suei saav guangc mengh. uix zuqc ndaauv zong saauv nzengc, ngaanc zong saauv nzengc, fatv zong saauv nzengc, uix zuqc ov zong saauv nzengc, mbiei zong, hauh zong, mbaaz zong, siouv zong, hiong zong, duqv zong, juoqv zong, yiem wuonh yiem fangx yiem, se yiem aengx yiem nqoi yaauv waaic zorc aengx jauv longx zengc sueih saqv guaax maengx, yaac faanv yaauc waaic nyic faanv saam faanv sic faanv yietv li waaic saam ni auv nyunc zong yaauc waaic gaaix nyunc zong, nyunc zong yaauc waaic gaaix nyunc zong, nyietv zong yaauc waaic gaaix nyietv zong, sic zong yaauc waaic gaaix sic zong, dongh fangx yaauc waaic gaaix dongh fangx, naamh fangx yaauc waaic gaaix naamh fangx, sai fangx yaauc waaic gaaix sai fangx, baav fangx yaauc waaic gaaix baav fangx, zong yaangh yaauc waaic gaaix zong tienx, siang yaauc waaic faanv tienx hiv, div zong yaauc waaic div zong nzorngx, nyanc saangx yaauc waaic kuei lorz ziangx, luc zuqv yaauc waaic gorqv gueic laanh, hleix nyei yaauc waaic faang gorngv hnoi yangh ndaanh yaac se ninh naaiv se faam-cingx daaih doz yaauc waaic saav cengx nzengc, cengx nzengc liouv, cengx nzengc liouv, uqv aav youh jouv baav yuonh jungx, dongh hnoi saax guon nangc hnoi ngaanc jaax longc zengc sueih norm nzamc zaux, zorc saau tuix haa loc guonx gorngv daaih sueih youz saau tuix haa yietv liouh yangh liouh zic, juoz haa dengc gorngv hauv nyiemc faatv hauv zongc siang nyiemc tuix lorh ni. Orv, saav cengx da'yietv da'nyeic da'saam yangh jaux tiux catv sueih yuonh sueih mbuonx ninh ndau. Gaaih waaic mienh waaic zih sueih duqv lorqc zaux, juv nyeic miauc nyeic saauc siv nyeic waaic gorqv hnaangx yaauc. Gaaih waaic mienh waaic zih sueih duqv lorqc gorngv, juv nyeic miauc nyeic saauc siv nyeic waaic siang dienx ndorngc. Norm haav daaih muonh nziex siou mienh mbuo yangh horc hongx mbuo longc kuonx gaaih waaic ceng nzengc zih sueih. Ceng ceng nzengc nzengc ceng ceng norm haav daaih muonh nziex siou muonh aac. Huaax zinc ziouv buh, huaax zinc zih ziouv, huaax zinc ziouv mueiz, huaax zinc zih ziouv, huaax zinc ziouv laih. Bengh dengh jietv nzienh douc huaax zinc zeiv nyanc zinc naaiv suv zinc zeiv hungh hungh. Yangh nyienc mv huaax mv ziangh dongh zinc zeiv faah faah. Yiem yiem mv huaax mv ziangh jiem zinc zeiv hungh hungh zingv njiec louc duangh. Baav kuiv daaih diemv huaax liuz yiem fouv benx ziangh dongh. Huaax duqv yietv corc i corc yienh gen zeic buc zeic zorqv huaax duqv yietv. Daauh zaangc jienv baav zinh gunx i bungx zinh lunc. Jienv baav zinh hnaangx i bungx zinh hnaangx se tuix wuonh fungx baengc tuix zoih tuix ziec fungx guaix. Tuix wuonh tuix naaiv ziec sai gorngv junv zinh zeiv. Deix fitv zuiz nyiemc leiz caeqv zienh caeqv singx zinh zeiv. Jeiv uix siou dingc bung longx dingc jiepc mietc longx jiepc zeiv zinh zeiv. Siou laangz gorqv nyienh m'se ninh naaiv biaa cie. Fitv zuiz nyiemc leiz cie duih wuonh fungx baengc duih zoih duih mbeix fungx mbeix. Yietv cie yiem yangh i mengh dongh zaangv yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv fin-gouv lungh longx ninh nzauh maah. Fin-gouv se zoix zinh ziec loc zoix hoc loc baanh zoix zinh ziec baanh zoix hoc. Kuaanh loc daaih ziec maaih sic sic jouh kuinx sic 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 mv gaamv nyinh. Saa naamh nqoi gouv sai-diex engx seng. Saa naamh yungz faatv sai-diex yungz leic. Se zinh zeiv longx ninh siou laengz biaa cie fitv zuiz nyiemc leiz. Buo cie tuix wuonh tuix zoih tuix ziec guaix. Yiem yangh weih en fin-gouv lungh leic yietv cie buoqc mbaaih siou laengz da'yietv. Cunx guiex da'yietv siou laengz da'nyeic, cunx guiex da'nyeic siou laengz da'faam ziqc binc siou laengz fiuv jouh zorc fuoqv fitv zuiz nyiemc leiz jaiv uix mietc uix duih wuonh fungx baengc. Caeqv zienh caeqv singx siou zoih zitv zeiv nyanc zinh longx ninh nzauh maah. Biaa cie fitv zienh fitv singx. Buo cie duih wuonh duih zoih duih ziec fungx guaix. Yiem yangh weih en fin-gouv lungh leic yietv cie buoqc mbaaih siou laengz da'yietv cunx guiex fuoqv nzuonx dongh sorc horc faaux bieiv njiec tin sai sai yietc deix sai fuqv lueic ziouc lueic dingc weih en zoux ziouv. Fuqv guei yangh ziouv hnyangx ndorqc juv ndiev cuotv seix miuc jongc ziouv laengz da'yietv fuqv duih sai da'nyeic fuqv duih da'faam fuqv duih da'nyeic. Jaux zaaix mbaaih mbaaih norqc guei singx taaih, jaux zaaix linh linh norqc guei singx zinh, jaux zaaix horngh norqc guei singx dorngc. Yangh jaux se norqc zinh guei goux singx, jaux se norqc singx guei joux. Yiem jaux gorqv haengh gorqv loc gorqv maaz gorqv jeiv. Daaih se jaax ziouv maaic sic Tin-Hungh gueix nyaah buo cingv joux sic mungc daav ndaanx. Mv gueix nyaah buo fungx daaih cingv buo binc joux fuqv zienh i binc siou laengz. cing fuoqv zuotc seix hnyouv jongc qiu zinh fuoqv wuov weic fungx yaac sorng siouc nzoih jiv nquenc daaih eng daaih wangc daaih jiv daaih laengz zuoqv. Cing fuoqv zuotc seix hnyouv jongc zuotc seix hnyouv dingh.